Cosme, el carpincho que no hacía ruido. Cosme era tan tranquilo que ni las hojas lo escuchaban pasar. Vivía en la orilla del río, contemplando el mundo en silencio. Los demás animales pensaban que era aburrido, pero él disfrutaba cada detalle. El reflejo del sol, las libélulas bailando, el sonido del agua. Un día, llegó una tormenta feroz y todos se asustaron. Cosme, sereno, guió a sus vecinos hasta una cueva segura. ¿Cómo sabías qué hacer?, preguntaron. Escucho más cuando no hablo, respondió. Desde entonces, lo escuchan más. Y aunque sigue en silencio, su calma suena fuerte en todo el bosque.